Salut tout le monde et bienvenue معنا اليوم في la formation vendeur en pharmacie. Bon, d'abord pour être vendeur en pharmacie, لازم تكونوا qualifié. لازم يكون عندكم la qualification تاع lire et écrire en français parce que la majorité des médicaments ماشي la majorité, pratiquement tous les médicaments, même les ordonnances يجوا كاع en français. في هاد les vidéos راني حنوري لكم tout ce qu'il doit savoir un vendeur en pharmacie. وكاع les compétences et les qualifications اللي لازم يكونوا عنده. هي ماشي حاجه واعره يقدر يديرها نيمبورط كل واحد عنده ان بون نيفو هذا مكان ويتعلمها غابيدمون. لي فورماسيون راهم ديسپونيبل يديروهم سا ديبون كل واحد كيفاش فاريي من 1,800,000 حتى 2 ملايين وشويه. مي هاد لا فورماسيون اونلاين راح تكتسبوا فيها بزاف les compétences ou les capacités تجيكم très facile نهار تروحوا تبراتيكيو ان شاء الله في لا فارماسي. لا بروميير دي شوز اللي راح نبداو بها هي لي تاش. لي تاش تاع ان فوندور ان فارماسي داخل لا فارماسي. لا بروميير دي شوز وقبل كل شيء لازم يكون عنده لاكوي استقبال، يعرف يهدر مع الناس، يعرف يتعامل معاهم بتبسيمه بضحكه، وكل واحد يتعامل مع حسب النيفو ديالو. الشيخ كبير ما يحقروش، واحد ما يعرفش يهدر ما يحقروش. يفو غانيي لا كليونتيل، يفو اتيري لا كليونتيل باسكو افون تو الفارماسيان ماذا بيه يديروا لا فالور في الفارماسي تاعو. ومام parfois يجوا عندكم دي باسيون لا فارماسي يحوسوا عليكم نتوما بيرسونيلمون تبيعوا لهم كي تالمون عندكم حسن المعامله. La deuxième des choses, et c'est une chose très très importante parce que كيما على بالكم les médicaments c'est un domaine très délicat. لازم تكونوا تعرفوا تقراو لي زوردونونس، قراءة الوصفة الطبية. ابخي رانا رايحين نشوفوا كيفاش نقراوهم في هاد لا سويت تاع هاد لا فيديو. Deuxième, لازم تعرفوا ديروا la vente des produits pharmaceutiques et parapharmaceutiques. Bon, les produits pharmaceutiques هما les produits les douaouettes normal et les parapharmaceutiques هما tout ce qui est pommade, crème, hydratante, parfois des produits esthétiques, parfois des produits يعطيهم dermatologue ملح la peau, le char, des shampoings. Vous comprenez sûrement. La troisième des choses, لازم تميتريزيو logiciel la CNAS, CASNOS ou CMA. En plus de tout ça لازم تكون عندكم لو كونساي كليونتيل. على بالكم احنا لا ماجوريتي واحد يوجعو راسو ولا يكون عنده دي فوميسمون ولا حاجه ما يروحش ديريكتومون عند الميدسان، يروح عند الفارماسيان يقول له كيسك تو مكونساي، عندي تال دولور، عندي حكه صغيره، عندي بتيت الرجي، اسكو كاينه ميديكامون. دونك سي امبورطون تعرفوا تردوا على هاد لي كليون. تاني لازم تكونوا تعرفوا تقيسوا لا طونسيون، لا بريز دو طونسيون سي امبورطون كو سا سوا بهذاك اوتوماتيك ولا manuel بلي ستيتوسكوب. لو ستيتوسكوب اي لو طونسيومتر كيفاش ديروا ابخي نوري لكم في نوت فيديو ان شاء الله كيفاش تقيسوا لا طونسيون. لا غليسيمي اوسي كيفاش تقيسوا السكر في الدم، كيفاش تقيسوا تعرفوا لو جروباج. يا بليزيور فارماسي اللي يديروا لو جروباج تاع لو سون تاع لو باسيون. لو تيست دو غروسيس اوسي لازم تكونوا تعرفوا تقراوه. ou les injections musculaires تلقاو la plupart تاع les pharmacies ما يديروش تكك، mais on a certains اللي يديروهم pour des clients vraiment particuliers qui يكون عندهم bien sûr les compétences ولا يكون عندهم les infirmiers les biologistes ولا les étudiants en pharmacie ولا en médecine يخدموا عندهم parce que c'est délicat quand même. واش كاين تاني la préparation magistrale وشنو هي تفورميو une pommade ou une substance ou حاجه هكذا à travers d'autres substances basiques. Deuxième des choses, انا راح نهضروا على l'emballage du médicament. L'emballage du médicament واش فيه la DCI, qu'est-ce que c'est? Nation connue internationale, الاسم العلمي. et le nom commercial اللي هو الاسم التجاري. bon الاسم العلمي هو اسم تاع هذاك الميديكامون اللي معروف في العالم كامل. نعطيكم un petit exemple que tout le monde connaît sûrement, la paracétamol هو الاسم العلمي تاع دواء كومبريمي يشربوه الناس كي يوجعهم راسهم partout dans le monde معروف. par contre كاين الاسم التجاري. وكان نروحوا par exemple نشرو باراسيتامول في الجزائر en Algérie. Et en dernier في la vignette نلقاو le prix، نلقاو bon كيما هنا ما كانش، mais la prochaine fois ان شاء الله نوري لكم
Une boîte de médicaments اللي فيها une vignette تجي خضرا فيها le PPA et le prix de référence. حنا toujours نبيعو le prix والمكتوب prix de point و le prix de référence نهضروا عليه في notre vidéo ان شاء الله. La prochaine vidéo راح تكون كيفاش نقراو les médicaments. Dites-moi en commentaire est-ce que vous voulez plus d'informations, si vous avez des questions ou est-ce que راكو حابين ندير لكم une vidéo فيها كاع la formation de A à Z ولا هكا نديرو à chaque fois par tranche. Paracétamol نلقاوها en Algérie اسمها Paragon, en France le nom commercial تاعها Doliprane, en Angleterre le nom commercial تاعها Panadol, en Espagne Dolic, au Canada Tylenol. Donc le nom commercial il varie selon le laboratoire, selon le pays où on a le nom commercial, le nom scientifique, la DCI, dénomination commune internationale, aura toujours la même, n'importe quel endroit. Ou aller le vendeur en pharmacie, il y a les deux dénominations. Parce qu'il aura affaire à des médecins qui pour la dénomination internationale, comme ils capable de le nom commercial. Aussi, la boîte, l'emballage, nous le genre tel comprimé, est-ce que c'est un comprimé, est-ce que c'est un sirop, est-ce que c'est des gélules. Est-ce que c'est des injections نلقاوها مكتوبة كيما هنا مكتوبة comprimé plus le nombre تاعها 20 comprimé. نلقاو الاسم تاع اللابوغاتوار اللي دار هذاك دواء اللي يخدموه كيما هنا فيزيو فارم. نلقاو لا دوز ولا لا كونسونطراسيون تاع شاك comprimé شحال كيما هنا 500 ملغ. autre chose نروحو لا فينيت.